Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma yassir wa la tu'assir fa inna taysira asir alayka yasir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Didoakan mudah-mudahan para pendengar yang dirahmati sekalian sentiasa dilindungi, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Giliran kita pagi hari ini untuk meneruskan pelajaran kita, yakni tafsir surah Yunus. Ini adalah jadwal kita hari Jumat selama ini. Tafsir Al-Quran surah Yunus. Dan kita telah pelajari beberapa ayat daripada surah Yunus hingga ayat yang ke-36 pada siri-siri yang lepas. Hari ini merupakan hari pertama, kelas tafsir kita, yang menyambung surah Yunus selepas kita bercuti panjang. Jadi kita akan pelajari ayat yang berikutnya daripada surah Yunus, ayat yang bermula ayat 37. Dan ayat 37 ini kita rangkaikan sekaligus penjelasannya dengan ayat 38. Sila jamaah sekalian merujuk kepada Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana hadzal Qur'anu ay yuftara min dunillah. Walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi wa tafsilal kitab la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarah qul fa'tu bi suratin mithlih wada'u syuhada wada'u man istata'tum min dunillah in kuntum shadiqin. Wa ma kana hadzal Qur'an, dan tidak adalah, yakni tidak mungkin,
Quran ini ayuftara min dunillah. Ianya direka-reka, diada-adakan, kitab yang diadakan dari selain Allah. Tidak mungkin. Walakin, tetapi, Al-Quran itu ialah satu tasdiqal ladzi baina yadai. Pembenaran atau yang membenarkan bagi apa yang ada di hadapannya. Yakni membenarkan isi kandungan kitab-kitab samawi yang Allah turunkan sebelumnya. Yang kedua, wa tafsilal kitab. Quran adalah penerang, penjelas, pengurai segala masalah yang disebutkan di dalam Alkitab, hingga yang sedetail-detailnya. Sehingga tidak ada masalah dalam kehidupan manusia yang membolehkan mereka bahagia dunia akhirat, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah uraikan, Allah telah jelaskan. Tidak ada satu pun yang Allah tinggalkan, yang Allah cuaikan. La raiba fih, yang keempatnya. Quran ini adalah tiada keraguan sedikit pun di dalamnya. Jangankan banyak, sikit pun tidak ada. Min Rabbil Alamin. Yang keempatnya, Quran itu yakni diturunkan dari Tuhan semesta alam. Yani Allah Azza wa Jalla. Malangnya, am yaqulun naftara. Bahkan, yaqulun mereka, yani orang-orang kafir, sama ada orang kafir yang hidup sezaman dengan turunnya Al-Quran, maupun orang kafir yang datang kemudian, yaqulun, mereka berkata, mereka terus menuduh. Mereka terus menuduh dan berusaha meyakinkan dirinya dan juga orang lain bahwa iftarahu. Dia Muhammad itulah yang mengada-adakan Quran. Quran itu bukan daripada Allah. Quran itu karangan Muhammad, rekaan Muhammad. Iftara. Ini bahasa yang sebenarnya sangat keji sekali. Sebab iftara itu maknanya kebohongan yang direka-reka. Si orang kafir berdoa Al-Quran ini yakni kebohongan, cerita bohong yang direka-reka oleh Muhammad, kata mereka. Subhanallah. Tapi tak apa, karena itu tuduhan yang tidak berasas. Allah cabar mereka. Kul, katakan wahai Muhammad. Jawab Muhammad tu dan mereka itu, jika mereka berkeras untuk terus membuat tuduhan bahwa Quran itu rekaan kamu, cabar mereka. Fa'tu bisuratim mithlih. Datangkan oleh kamu, wahai orang-orang kafir. Khasnya bahkan oleh kamu, orang kafir yang punya kemahiran dalam bahasa. Dalam bertutur kata. Dalam sastra. Buat oleh kamu. Mithlihi, yang serupa dengan Al-Quran. Kamu tuduh Quran itu karangan aku. Itu maksudnya. Allah suruh Nabi beritahu pada orang kafir, wahai orang kafir, kamu terus menuduh, meyakini bahwa Quran ini karangan aku. Sekarang gini sajalah, supaya lebih adil. Bila kamu terus berkeras menuduh seperti itu, cobalah kamu buat karangan yang menyerupai Al-Quran,
Walaupun hanya satu surah. Jadi ini tentu tidak susah bagi kamu karena kamu pakar bahasa. Boleh mungkin di-off-kan dia punya audio. Ya, terima kasih. Jadi saya ulangi. Allah perintahkan Nabi, baik orang kafir, jika kamu terus menuduh bahwa Al-Quran ini karangan aku, dan kamu tahu aku adalah ummi, tak pernah baca, tak pernah tulis. Kalaulah aku seorang ummi yang tak baca, tak tulis, itu pun boleh mengarang Quran sehebat ini, mempunyai nilai kesusastraan yang tinggi, balaghah yang luar biasa, belum lagi kandungannya, isinya benar belaka. Sebagaimana yang kamu tuduhkan, kalaulah aku yang ummi itu pun mampu buat karangan sehebat ini, sekarang aku cabar kamu, wahai cendekiawan, wahai sastrawan, cobalah buat. Tak perlulah setebal Al-Quran. Cukuplah satu surah. Mithlihi. Yang serupa. Dan jika kamu merasa tak mampu buat seorang-seorang, wad'u man istata'tum min dunillah. Seru oleh kamu. Panggil oleh kamu. Jemput oleh kamu. Siapa yang kamu yakin mampu membantu kamu. Kamu bersatu tenaga, bergandeng bahu, mengarang karangan seumpama Al-Quran. In kuntum shodikin. Jika kamu benar-benar orang yang jujur. Jika tuduhan kamu itu berasas. Dua ayat ini yang kita akan fahami. Dua ayat ini yang kita coba ingin jelaskan sejelas-jelasnya. Apa maksud daripada firman Allah ini? Jamaah sekalian, pertama yang ingin saya sampaikan, daripada zaman dahulu lagi hingga sekarang, ada sahaja musuh Islam yang mengatakan bahawa Al-Quran itu adalah karangan Nabi Muhammad. Yuftara min dunillah. Itu hanya rekaan semata-mata yang datang dari selain Allah. Karena mereka tidak meyakini sikit pun bahawa Quran itu firman Allah. Itu hanya karangan daripada selain Allah. Khasnya Muhammad sendiri yang mereka reka. Sentiasa ada je suara-suara itu hingga hari ini. Kita pun tidak tahu entah apa tujuan mereka berkata demikian. Apakah mereka bertujuan mengatakan begitu, punya tujuan hendak melemahkan iman kaum muslimin? Boleh jadi. Menimbulkan syubhat sehingga mereka bermati-matian berusaha mencari cacat celah yang ada dalam Al-Quran. Kod-kod ada. Mereka coba cari kod-kod ada kelemahan, ada kesilapan. Dan mereka akan hebahkan. Mungkin tujuannya untuk menimbulkan keraguan dalam hati orang beriman. Atau mungkin hanya sekadar mau mengkritik, mau menghina, mau melecehkan barangkali. Kita tidak tahu. Tapi sentiasa ada saja. Bukan sekadar tidak mau menerima Al-Quran, tetapi berusaha bermati-matian untuk meyakinkan dirinya dan orang lain bahwa Quran itu bukan wahyu Allah. Macam-macam. Walaupun hingga hari ini mereka gagal membuktikan tuduhan itu. Sebaliknya, Quran berjaya menafikan tuduhan mereka itu. Nanti kita tunjukkan ayat-ayat. Betulkah tuduhan mereka berasas dan bertanggung jawab? Ya mas sekalian, ya untuk sementara kita selalu untuk meringkaskan penjelasan, bukti bahwa Al-Quran itu bukan karangan Nabi, walaupun Nabi yang menyampaikan. Ini secara ringkas. Yang pertama,
Nabi Muhammad adalah seorang yang ummi. Tidak pernah menulis, tidak pernah baca. Tidak pernah Nabi ini menghasilkan karangan. Apalagi sebuah buku. Menulis artikel pendek pun Nabi ini tidak pernah. Tulis surat yang diantar kepada raja-raja yang berkuasa pada masa itu pun adalah juru tulis dia. Ada katib dia. Ada setiausaha dia. Setiap ayat turun ada orang yang menulisnya. Bagaimana mungkin seseorang yang tidak pernah menulis, tidak pernah mempelajari kitab, tidak tiba-tiba mengarang Quran 30 juzuk sehebat itu. Itu bukti wah mustahil. Nabi mengatakan. Yang kedua katalah jika sekiranya lah, jika seandainya Nabi Muhammad lah yang mengarang Al-Quran. Mengapalah beria-ia sangat Nabi Muhammad SAW di dalam Al-Quran, dalam banyak Al-Quran. Beria-ia Nabi Muhammad menisbahkan Al-Quran itu kepada firman Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalam Al-Quran banyak ayat yang memberitahu kita bahawa Quran itu Nabi disuruh oleh Allah memberitahu bahawa Quran itu adalah firman Allah. Ila wahyun yuha, wahyu yang diwahyukan, Aku ni manusia biasa. Hanya aku dapat wahyu. Semua itu wahyu daripada Allah. Kenapalah Nabi ia menisbahkan Quran itu kepada Allah jika itu karangan Nabi? Bukankah, ini jika seandainya kan ramai orang yang mengkagumi bahasa Al-Quran. Pada masa itu, sastrawan Arab kagum. Pakar bahasa Arab waktu itu, namanya Al-Walid bin Al-Mughirah. Sangat-sangat mengkagumi gaya bahasa Al-Quran. Tak pernah mereka mengetahui, mempelajari jauh sekali. Tahu pun tidak. Susunan bahasa yang punya nilai sastra balau yang sangat luar biasa di luar kemampuan manusia berfikir pada masa itu termasuk kalangan sastrawan daripada Al-Quran. Mereka mengakui itu keajaiban bahasanya. Dan mereka tuduhkan itu pada Nabi Muhammad. Kenapa Nabi Muhammad tidak mengaku saja? Ya, ini karangan aku. Kamu baru tahu kan bahwa aku orang hebat. Bukan Nabi Muhammad akan naik, akan disanjung oleh mereka karena berhasil melahirkan, menghasilkan karangan yang mereka kagumi. Tapi sebenarnya tidak. Nabi malah, ini bukan aku yang buat, ini Allah. Apa itu kalau dalam bahasa sekarang itu, kalau dalam dunia penulisan apa istilahnya itu? Ada orang yang menulis, mungkin ya apalah mereka buku, tidak mendapatkan title kesarjanaan, menyusun tesis dia, sebenarnya bukan hasil karangan dia, bukan hasil kajian dia, tapi hanya ciplak daripada orang lain. Apa itu namanya itu? Apa istilahnya itu ya? Apa ya Mas kan? Apa namanya? Plagiat. Plagiat, iya. Namanya plagiat. Kan ramai sekarang orang ciplak-ciplak lah. Kan? Diklaim, inilah hasil karya aku. Oh, hebat engkau. Kan ramai orang sekarang nama melambung, pujian melangit. Karena hasil karangannya mendapat pujian daripada pembacanya. Karena mempunyai nilai mutu yang sangat tinggi. Dan Al-Quran waktu itu bahasanya zaman sekarang, walaupun isinya mungkin mereka belum menerima, bahasanya telah dikagumi oleh orang kafir. Dan orang kafir kata, ini karangan Muhammad. Kenapa Nabi tak mengaku saja? Dengan begitu nama Nabi naik. Apalagi masa itu orang kafir sangat menyanjungi pakar-pakar syair. Tapi Nabi malah kata, ini bukan aku yang kata. Ini firman Allah. Sekarang pun ramai orang cari itu kan. Nama besar, walaupun mungkin hanya plagiat. Ciplak daripada orang lain. Masya Allah. Ketika dalam Al-Quran menceritakan tentang perihal orang-orang dahulu.
Kisah orang-orang dahulu, umat dahulu, ada yang ditenggelamkan, ada yang disiksa. Kisah tentang bangkai Fir'aun yang tidak reput. Kisah tentang negara-negeri yang ditenggelamkan di perut bumi. Kisah bagaimana Maryam dilahirkan. Sehingga Maryam melahirkan. Tengok. Kisah bagaimana Maryam dilahirkan hingga Maryam melahirkan Isa. Kisah tentang Ashabul Kahfi. Diceritakan dengan sangat indah dan tepat. Benar adanya. Sedangkan Nabi Muhammad SAW tidak pernah belajar sejarah. Tidak hidup pada zaman itu. Dari mana Nabi tahu? Kalau bukan diberitahu oleh Yang Maha Tahu. Dan banyak lagi bukti seperti ini. Itu belum lagi bukti-bukti kebenaran ayat kauniyah. Dalam Al-Quran, ini katakanlah tuduhan orang kafir tadi benar. Bahwa Quran itu karangan Nabi. Karangan Nabi, kata Allah. Wahyu datang daripada Allah. Dari mana Nabi tahu? Bahwa bila orang naik ke atas, artinya meninggalkan bumi semakin jauh, semakin tinggi, pasti ia akan mengalami sesak nafas. Yang berpunca daripada kurangnya bekalan oksigen di atas sana. Oksigen semakin menipis, bahkan semakin tidak ada, bahkan menjadi tidak ada. Jadi kalau orang meninggalkan bumi, naik ke atas, semakin jauh, pasti semakin sesak nafasnya kerana kekurangan oksigen. Ini realiti, ini baru diketahui zaman kita sekarang. Tapi Nabi SAW 14 abad yang lalu, di mana orang jangankan naik kapal terbang, jangankan pergi angkasa, naik kapal terbang pun belum terfikir. Kereta pun belum terbayang. Ya paling-paling panjat pokok tamar, paling tinggi. Tapi Nabi sudah beritahu dalam Al-Quran. Kalaulah itu betul-betul karena ucapan Nabi, bagaimana Nabi tahu bahwa orang meninggalkan bumi akan semakin sesak nafasnya? Seperti Allah firmankan dalam surah Al-An'am, kalau saya tidak salah. Al-An'am 125. Nabi memberitahu, adalah Allah memberitahu dalam ayat itu. Dan siapa saja yang Allah kehendaki sesat, siapa yang Allah menghendakinya sesat, yas'al sadrahu dayiqan, Allah akan jadikan hatinya sempit, harajan, sesak, rasa sesak sungguh, ka'annama yas'adu fis sama. Tengok, seakan-akan seolah-olah dia naik panjat ke langit. Orang dahulu tak fikir, bila orang makin naik ke atas, makin sesak. Dan mereka belum dapat membuktikan macam mana nak naik ke langit. Saat ini, paling mereka hanya boleh panjat bukit. InsyaAllah kalau panjat bukit, belumlah sesak nafas. Kerana di atas bukit masih banyak oksigen. InsyaAllah kandungan oksigen di atas bukit, masih 20% kandungan oksigennya. Tapi kalau sudah naik 1 kilometer, 10 kilometer, 100 kilometer, 1000 kilometer, sesak nafas bahkan tidak boleh karena tidak ada oksigen. Sekarang terbukti. Bila orang tak naik ke langit, ya mesti bakalan oksigen lah kalau dia ingin selamat. Dari mana Nabi tahu rahsia yang seperti yang baru ketahui hari ini? Kalau betul lah itu karya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga banyak sekali sebetulnya tuduhan mereka tidak berasas sama sekali. Dahlah mereka ini gagal menunjukkan bukti dengan dalam tuduhannya Quran itu karena Nabi. Quran pula semakin jelas menunjukkan fakta bahwa ianya bukan karangan Nabi. Kalau Quran kata ia datang daripada Allah, bukan karena Rasulullah, Quran memberikan puluhan bahkan ratusan bukti. Sementara orang kafir yang terus berkeras menuduh Quran adalah karangan Nabi, tak ada satu pun alasan bukti yang mereka bisa kemukakan. Itu namanya tuduhan kosong. Tuduhan tidak berasas. Inilah kedegilan orang kafir. Kedegilan jahiliyah. Kedegilan jahiliyah. Baik.
Itu banyaklah, banyak bukti bahawa Quran itu bukan karangan Nabi, ya Mas. Bukan rekaan daripada Nabi, apalagi daripada orang lain. Ada yang duduk, itu karena Muhammad dapat menyalin dari kitab lama. Ada orang yang mengajar Muhammad, yang mereka tuduh mereka mengajar Nabi Muhammad itu yakni ahli kitab. Lalu Allah tolak. Kalau kamu kata Muhammad itu menyalin daripada orang-orang sebelum Muhammad ahli kitab, kan ahli kitab bahasanya bukan bahasa Arab. Macam mana Muhammad menyalinnya bahasa Arab? Mungkinkah orang mengimlakkan dengan bahasa lain, Nabi menulisnya dengan bahasa? Mungkinkah Al-Quran itu karangan Nabi, sedangkan dalam Al-Quran isinya ada ayat-ayat menegur Nabi? Ya, dalam Al-Quran ada ayat menegur Nabi, Nabi ditegur. Abasa wa tawalla an jahul a'ma. Mana ada orang mengarang buku lalu cerita bahawa dirinya pernah ditegur gini. Ada jamaah sekalian, seorang katalah penulis autobiografi dia, riwayat hidup dia, ya. Ditulis pada zaman kanak-kanak sekolah rendah hinggalah berjaya, lalu ditulis itu panjang lebar adalah 2 bab khas pengalaman ketika ia sekolah rendah atau sekolah menengah. Sekolah menengah, yakni saya jahat, saya yakni mencuri beg cikgu, lalu kami dikeluarkan daripada sekolah, lalu kami terpaksa ditangkap, dipoliskan. Ada tulis seperti seorang penulis itu. Walaupun jika sekiranya peristiwa itu benar berlaku, pasti benda-benda yang tak baik yang pernah menimpanya tidak akan diceritakan dalam bukunya. Tidak mungkin ada orang tulis autobiografi ceritakan benda-benda yang tak elok yang pernah dialaminya, apalagi memalukan dirinya. Dalam Al-Quran, Nabi ditegur oleh Allah. Bahasa talan apalah dia munyuk. Dia tak happy. Dia muram ketika ada orang buta berjadah. Nabi ditegur Allah, Muhammad, napalah engkau memaafkan kepada orang yang minta izin untuk tidak ikut perang Tabuk sebelum kamu pastikan betul ke tak betul alasannya. Itu ditegur oleh Allah. Banyak tindakan yang ditegur. Dan dirakamkan Al-Quran. Mungkinkah orang merekodkan kisah pengalaman pribadi yang dianggap pahit, yang mungkin dianggap sebagai satu kekurangan dan aib bagi orang membacanya kelak, jika itu karangan Nabi sendiri? Itu boleh rujuk semula dalam surah yang kita pelajari, surah sebelumnya dulu, surah At-Taubah. Sebab itulah, ya mas sekalian, tuduhan mereka ini yakni tuduhan yang bohong. Sebab itu dalam ayat yang selepasnya tadi, cobalah kamu buat satu surah in kuntum shodiqin. Kalau betul lah, jika tuduhan kami itu benar, berasas, sekarang kami cabar kamu. Kalaulah aku yang kamu tahu, seorang yang ummi, boleh buat buku sehebat ini, nilai mutu sastranya, takkanlah kamu yang para sastrawan tidak mampu buat. Seakan-akan begitulah. Dan Allah cabar, banyak cabaran jauh dan mereka tidak lakukan. Baik, tengok ya, cabaran-cabaran ini penting nih saya sampaikan. Mereka dicabar jika mereka terus berdegil menuduh Quran itu adalah bukan daripada Allah. Jika mereka terus berkeras mengatakan Quran itu karangan Rasulullah. Ada yang dipanggil namanya ayatut tahadi. Ayat-ayat cabaran. Yang Allah turunkan dan diarah dituju pada mereka yang terus-menerus menuduh iftarahu. Quran itu yakni Muhammad yang mengarangnya. Quran itu yakni Muhammad yang mereka-rekanya. Quran itu bukan daripada Allah dan seterusnya dan seterusnya. Ini namanya ayat tahadi. Yang pertama, cabaran itu mungkin agak berat. Yakni jamaah boleh rekodkan. Kalau di itu depan ada Quran, tolong dirujuk. Pertama, yakni surah At-Tur. Surah At-Tur ayat 24. Surah At-Tur ayat 24. Ini cabaran pertama. Coba ya. Dalam surah At-Tur ayat 34, 34,
Di situ Allah SWT berfirman. Ini ayat ini ditujukan kepada orang kafir yang berkeras menuduh Quran itu karangan Muhammad. Tadi saya katakan, logiknya, begini logiknya, tadi saya ulangi. Seolah-olah Quran berkata begini, melalui lidah Nabi. Wahai orang kafir, kamu terus-menerus menuduh bahwa Quran itu karangan aku. Oke lah, sekarang begini. Jika benarlah tuduhan kamu itu benar, kamu tahu kan aku ini orang yang ummi. Bahasa kasarnya buta huruf. Jika aku seorang yang ummi boleh mengarang Al-Quran sehebat ini, dari segala aspeknya hebat, takkanlah kamu para sastrawan yang lebih hebat daripada aku, kamu tak mampu nak buat. Begitulah. Sekarang aku cabar kamu. Tentulah mengarang buku, jangankan menyamai. Kalau perlu melebihi Al-Quran, kamu pasti lebih mampu daripada aku, karena kamu sastrawan. Lalu mereka dicabar. Cabaran pertama, dalam Tur ayat 34, falyatu bihaditsim mithlih in kanu shadiqin. Itu bagian hujung saja ya. Falyatu bihaditsin mislih in kanu shadiqin. Sekarang beginilah. Hendaklah mereka itu mendatangkan hadis, percakapan. Kalau buku, bukulah. Kalau karangan, karanganlah. Kalau penulisan, penulisanlah. Mithlihi, yang serupa Al-Quran. Tak payah sesuai. Ini adil lah. Ini adil. Fair. Kamu tuduh aku yang mengarang Al-Quran. Sekarang, cobalah. Kamu karang. Kamu pasti lebih mampu. Buatlah hadis mithlihi, yang serupa Al-Quran. Yang serupa Al-Quran. Kemudian, in kuntum shadiqin, in kanu shadiqin, jika mereka mampu. Cabaran ini langsung tidak disaut oleh siapapun. Wahal mereka ini sastrawan, pakar bahasa. Termasuklah saya kata tadi, Al-Walid bin Al-Mughirah. Al-Walid bin Al-Mughirah ini jamaah sekalian, pernah dia mengklaim. Kata Abu Jahal. Ya Abu Jahal, tidak ada orang yang lebih pandai dalam sastra Arab melebihi aku. Jangankan sastra manusia, sastra jin pun aku telah pelajari. Ya, dia memang terkenal seorang sastrawan. Tapalah, buatlah buku yang sama dengan Al-Quran. Lalu mereka, wah beratlah. Kalau sama dengan Al-Quran, lagi pula setebal itu, wah beratlah. Lalu Allah, oke. Kalaulah nak mengarang buku sebanyak Al-Quran, soal Al-Quran kamu tak mampu, tak apa. Sekarang aku kurangi cabarannya. Aku turunkan. Aku ringankan. Kalau bagi kamu rasa berat, karena setebal Al-Quran, sekarang aku kurangi. Cabaran itu diringankan. Ada dalam surah Hud. Sekarang, tengok cabaran kedua. Surah Hud. Ini penting supaya kita berpikir teratur. Dia dalam surah Hud. Ayat yang ke-13. Surah Hud ayat yang ke-13. Sudah ya? Am yaqulu naftara. Bahkan mereka berkata, orang kafir, orang tak percaya terus-menerus menuduh, iftarahu. Itu Muhammad yang karang, itu bukan daripada Allah, itu bukan firman Allah, itu karangan Muhammad sendiri, rekaan Muhammad. Kita memang mengakui Muhammad orang yang hebat dalam bab karang mengarang. Kami tak yakin, kami tak percaya bahawa Quran itu firman Allah. Tapi kami mengakui itu karena Muhammad dan kami mengakui kehebatan Muhammad. Lalu Allah kata, tak apalah. Muhammad, kalau mereka terus-menerus berkata begitu, kul katakan, fa'tu bi asyri suwarin lihi muftarayat. Muhammad, katakan pada mereka, datangkanlah, buat oleh kamu bi asyri suwarin mislihi. Buat 10 surat. Tadi seluruh Al-Quran. Berat itu.
Kalau Quran katalah ada 30 juzuk, 30 juzuk. Kalau Quran katalah ada 500 muka surat, 500 muka surat. Oh, tak payah, tak payah. 10 surah saja. Dan tak perlu surah yang panjang-panjang, surah yang pendek-pendek je lah. Mithlihi, yang serupa Al-Quran. Muftarayat, yang kamu bolehlah reka-reka isinya. Taklah 100% sama. Kalau 100 sama, namanya ciplak Al-Quran. Kamu reka-reka ya. Dan jika kamu merasa tak mampu buat 10 surah, tak cukup tenaga, tak apalah, wad'u man istata'tum min dunillah. Panggil oleh kamu, seru oleh kamu, ajak oleh kamu. Siapa yang kamu fikir mampu menolong kamu selain Allah. In kuntum shadiqin. Tengok, kan sudah mulai diturunkan. Ada pengurangan, ada takfif, ada keringanan. Asalnya sama dengan Al-Quran, sekarang tak apalah, 10 surat saja. Dan itu pun, ya, reka-reka bolehlah. Adakah ini disahut cabar oleh mereka yang menuduh bahawa Quran itu karangan? Tak juga. Sedangkan dari segi logik tadi saya katakan, mereka lebih mampu daripada Nabi Muhammad dalam bab karang mengarang. Karena mereka pakar bahasa, sastrawan. Nabi adalah ummi. Karena ini tidak ada yang menyautnya. Lalu Allah turunkan lagi. Ta'ala, seakan-akan Allah, cara beginilah. Kalau 10 surah bagi kamu masih terlalu banyak, terlalu berat. Sebab 10 surah. Lalu cabaran itu oleh Allah diturunkan lagi, diringankan lagi. Lihat surah Yunus. Surah yang sedang kita pelajari ini. Ayat 38 yang tadi saya bacakan tadi. Ayat yang sedang kita pelajari ini. Nah, inilah sampai pada surah Yunus ini. Surah Yunus yang sedang kita pelajari ayat 38. Am yakuluna naftara. Bahkan mereka ini terus-menerus berkata, terus-menerus meyakini. Iftarahu. Ingat ya, iftarahu itu maknanya kebohongan yang direka-reka. Tak jahat macam mana. Kalau kita tahu jahat ke tak jahat mulut mereka, ini kalimat yang mereka guna. Iftara. Iftara itu maknanya kebohongan yang direka-reka. Wal'iyadzubillah. Cakap bohong itu pun dah keji. Ini pula mereka-reka kebohongan. Sangat jahat. Jika mereka terus-menerus menuduhmu, wahai Muhammad, bahwa Quran itu ada kebohongan kamu reka-reka, sekarang kul, katakan pada mereka, fa'tu bisuratin mithli. Tengok. Fa'tu bisuratin mithli. Datangkan oleh kamu, buat oleh kamu, tak payah 10 surah lah. 10 surah mungkin berat. Sekarang 1 surah saja. Tengok. Diturunkan lagi. 1 surah saja. Yang serupa dengan Al-Quran. Dan wad'u syuhada'akum. Wad'u man istata'tum min dunillah. Panggillah oleh kamu, ajak oleh kamu, seru oleh kamu. Siapalah sastrawan-sastrawan selain kamu yang kamu pikirkan mampu menolong kamu, boleh tolong kamu. Minta bantuan mereka bersatu tenaga. Kalau perlu 10, 20, 100, 500 sastrawan berganding bahu. Hendak menyaut cabaran Nabi Muhammad yang Allah suruh sampaikan ini. Nak buat apa? Buat 1 surah sahaja. Bukan 10. Bukan seluruh Al-Quran. Bukan 10 surah. Tapi 1 surah yang serupa dengan Al-Quran. In kuntum shadiqin. Tengok lagi-lagi Allah kata. Jika tuduhan kamu itu benar. Jika kamu yang benar dalam tuduhan. Sebab terang-terangan kamu ini menuduh tidak berasal sama sekali. Kamu menolak Al-Quran ini langsung tidak beralasan. Gitulah maksudnya. Tapi alasan yang kamu kebuat itu alasan yang kamu reka-reka. Alah itu karangan Muhammad. Buat apa aku mengikuti Muhammad? Sedangkan yang disampaikan itu hanya karangan dia. Tidaklah menjadikan diriku mulia hanya mengikuti pendapat dia. Kan itu alasan menolaknya. Jadi Allah cabut, bukan begitulah. Sekarang buatlah 1 surah. 1 surah. Tadi 10. Dan Allah izinkan mereka boleh bergandeng bahu, mintalah buat kerjasama dengan sastra yang lain. Dihimpunlah seluruh Makkah waktu itu. Kalau sekarang seluruh manusia lah. Pakar
Dan pakar pelbagai lah. Sebab Al-Quran ini kan dari segi bahasanya hebat. Dari segi pemilihan kosakatanya hebat. Dari segi maklumat kauniyahnya tentang alam semesta, Masya Allah. Daripada pemberitaan sejarah masa silam, masa datang, semuanya tepat belaka. Dari segi ilmu jiwanya, luar biasa. Apa yang Quran tidak sebut? Ini bermakna untuk mengarang satu surah, perlu puluhan pakar menyumbang tenaga. Dalam berbagai disiplin ilmu. Ya, dalam berbagai disiplin. Bukan hanya pakar bahasa. Sebab dalam Al-Quran itu mengandungi berbagai disiplin ilmu. Apa ilmu yang ada sekarang yang Quran tidak sebut. Sebab itu Allah kata, kalau kamu rasa tak mampu seorang, tak mampu buat seorang, panggil. Minta bantuan. Sebab memang tidak mudah. Sebab ayat atau surah yang kamu lahirkan nanti hasilkan mesti mempunyai kehebatan kalau boleh mengatasi Al-Quran, kalau tak boleh menyamai. Itu ringan tu. Mereka pun masih mana ni susah sebab ini bahasa Quran ni lain lah, Muhammad ni lain bahasa dia. Nampaknya kita tak mampu ni. Ribuan sastrawan, nampaknya kita tak mampu. Ribuan cendekiawan, kita tak mampu ni meramalkan masa depan ni. Kita tak mampu menciptakan sejarah masa silam yang tepat. Mungkin kita kata, tak mampu ni. Tapi macam mana mereka kata tak mampu? Sedangkan mereka lebih alim, lebih pandai, lebih pintar daripada Muhammad SAW yang ummi. Lalu Allah kata, sekarang beginilah. Kalau rasa-rasa satu surah yang menyamai Al-Quran itu masih berat bagi kamu. Tapi kamu masih berdegil juga menuduh Quran itu karangan Muhammad. Muftarayat. Allah ringankan. Allah kurangi lagi cabarannya. Tak seberat itu. Cabaran itu ada dalam surah Al-Baqarah. Lihat surah Al-Baqarah, ayat 23. Lihat Al-Baqarah 23. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina. Jika kamu sekalian terus-menerus berada di dalam keraguan daripada apa yang kami turunkan ke atas hamba kami, maknanya Al-Quran. Wahai kamu yang sentiasa meragukan Al-Quran, meragui akan kebenaran Al-Quran, terus-menerus dalam keraguan, tentang Al-Quran yang kami turunkan kepada Nabiku Muhammad SAW, sekarang gini ajalah. Adillah, fair. Faktu bisuratin mimithlihi. Datangkan oleh kamu satu surah yang menyerupai Al-Quran. Baik, ini penting saya utarakan ya mas sekalian. Dalam surah Yunus ayat 38 tadi, kalau jamaah tengok dalam surah Yunus 38 yang saya sebutkan tadi, Faktu bisuratin mislihi. Betul ya? Faktu bisuratin mislihi. Yunus 38. Sementara dalam surah Al-Baqarah ayat 23, Faktu bisuratin min misli. Ada tambahan min. Betul ya? Itu dalam terjemahan sama atau serupa agaknya? Coba saya ingin mendengar jawapan daripada kan. Dalam surah Yunus 38 tadi, Faktu bi suratin mislihi, apa terjemahannya? Apa terjemahan itu? Faktu bi suratin mislihi dalam surah Yunus, surah yang semisal. Lepas tu datangkan macam mana? Datangkan oleh kamu sebuah surah yang semisal. Yang semisal. Semisal. Itu Yunus. Yunus dalam ayat 23 Al-Baqarah, buat satu surah yang sama dengannya.
Ada perbezaan ke tu dalam bahasa Melayunya? Yang satu surah yang semisal. Dengan satu surah, buat satu surah yang sama-sama je maksud Ustaz. Maknanya kalau tengok terjemahan Melayunya tu sama ke serupa? Sama dan serupa. Terjemahan Melayu, kalau tengok dalam bahasa Melayunya itulah, serupa ke sama tu? Yang satu dia kata, datangkanlah dengan surah yang semisal. Yang surah Al-Baqarah, datangkanlah yang sama. Ya, buatlah satu surah yang sama dengannya. Macam sama ya maksudnya. Maksud dia sama je. Tapi dalam bahasa Arab rupanya tidak begitu. Itu satu kata tadi. Jadi kalau kita ingin fahaman yang tepat, kena tengok Arabnya, aslinya. Bezanya tadi ada min ya, kena tahu nampak dahulu. Dalam surah Yunus, suratin mislihi. Dalam surah Al-Baqarah, bi suratin mim mislihi. Cabaran yang Allah berikan kepada orang kafir yang terus-menerus menuduh bahawa Quran itu karangan Nabi, bukan daripada Allah, yang ada dalam surah Yunus itu lebih berat daripada cabaran Allah dalam surah Al-Baqarah. Jadi dalam surah Al-Baqarah lebih ringan. Kenapa? Karena ada min. Apa maksud min? Dalam surah Yunus, mereka dicabar untuk buat satu surah yang sama betul dengan Quran. Sama betul. Itu dalam surah Yunus. Sementara dalam surah Al-Baqarah kan ada min, terjemahannya, datangkanlah, buatlah oleh kamu satu surah yang lebih kurang sama. Tengok, yang lebih kurang sama dengan Al-Quran. Sekarang mana yang lebih berat cabarannya? Yunus 38 atau Baqarah 23? Surah Yunus lebih berat. Yunus lebih mudah kan, lebih ringan kan? Sebab buat satu surah yang lebih kurang sama. Inilah cabaran yang ngeri Allah tujukan pada mereka penentang Al-Quran. Kalau bahasa kita lah, seakan-akan orang kata, sekarang ginilah, kamu tak payah banyak cakap lah. Dari dulu asyik cakap, tuduh, tapi tak. Sekarang gini aja lah. Daripada banyak cakap, banyak cerita, buat sajalah. Kalau betul lah tuduhan kamu itu, bahawa Quran Muhammad, buat sajalah satu surah aja yang isinya lebih kurang sama dengan Al-Quran. Wad'u syuhada'akum. Panggillah saksi-saksi kamu, kawan-kawan kamu, penolong-penolong kamu min dunillah. Bersatu tenaga, berganding bahu, gotong royong. Buat satu surah yang lebih kurang maknanya sama dengan Quran. In kuntum shadiqin. Ini cabaran yang paling ringan sekali. Tapi hingga hari ini jamaah sekalian tidak ada siapa yang berani menjawab cabaran ini. Kalaupun ada dahulu pada zaman dahulu Nabi SAW Al-Kadzab, isinya Masya Allah jauh panggang daripada api. Cerita katak, cerita gajah. Al-fil, ma huwal fil, wa ma adraka mal fil. Gajah. Tahukah kamu apa gajah? Apakah gajah itu? Al-filu jismu kabir, tubuh badannya besar. Dailu sohir, ekornya kecil. Apa makna? apa mesej yang disampaikan dengan ayat yang konon dia nak mengimbangi surah Al-Quran, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Itu cerita sejarah silam yang Nabi belum lahir. Nabi belum lahir, ada peristiwa gajah menyerang Ka'bah. Bagaimana itu ceritanya, bagaimana kesudahannya, yang tahu orang yang hidup pada zaman peristiwa itu. Nabi belum lahir. Nabi baru lahir pada selepas peristiwa tersebut. Dan tidak ada orang cerita pada Nabi Muhammad. Ketika umur Nabi 40 tahun, dilantik jadi Rasul, tiba turun ayat, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tidakkah kamu telah melihat bagaimana Allah memperlakukan menyiksa tentera gajah? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Bukankah Tuhanmu telah menjadikan usaha mereka itu sia-sia? Warsala alaihim tayran ababil.
Lalu Tuhanmu telah mengutuskan mengantar pasukan burung bagi menghancurkan mereka. Tarmihim bihijaratin min sijil. Burung-burung tadi menghantam mereka dengan peluru-peluru yang berupa batu panas yang berdaftar. Fajalum ka'asfi ma'kul, lalu mereka akhirnya menjadi seperti daun yang dimakan ulat, tinggal akar, hancur lebur, tinggal tulang-tulang. Apa yang dikatakan dalam surah Fil itu sama betul dengan peristiwa yang berlaku. Saksi-saksi yang masih hidup, saksi-saksi hidup masih ada waktu itu. Jadi mendengar cerita surah Fil semua tercengang. Macam mana Muhammad boleh tahu ini? Betul lah apa yang Muhammad sampaikan ini, betul lah. Tapi siapa yang beritahu Muhammad? Tak ada siapa. Nabi belum lahir tapi dah boleh cerita. Tengok. Isinya bukan isi sembarangan. Ada orang coba menanding ayat itu, lalu buatlah surah gajah. Gajah. Apakah gajah? Tahukah kamu apa itu gajah? Gajah adalah binatang berbadan besar, berekor kecil, bertelinga lebar. So, kan maknanya tidak ada. Sebab itu Allah kata, cabaran yang paling ringan itu pun mereka gagah. Walhal mereka ini daripada segi kemahiran, kelayakan, kan, kebolehan, dari segi reality, mereka sebenarnya lebih mampu karena mereka sastrawan, mereka ilmuwan, mereka cendekiawan. Mereka cendekiawan. Dan ini bukan hanya sastrawan yang dicabar jemaah sekalian, seluruh manusia yang menjapal bagi bidang ilmu. Pelbagai ilmu, pakar undang-undang ke, pakar budaya ke, pakar sejarah ke, saintis ke, macam-macam lah. Pakar astronomi ke, pakar geologi ke, pakar geologi ke, pakar zoologi ke, botani ke, astronomi ke, geofisik ke, astrofisik ke, kosmologi ke, sila. Sila mengarang buku, mengarang atau artikel yang lebih kurang isinya sama. Paling-paling yang dikarang tadi, yang isinya yakni yang sudah ada dalam Al-Quran. Maklumat Al-Quran. Ini menunjukkan bahwa tuduhan mereka itu tidak berasas karena tak pernah menemukan alasan bagi menyokongnya. Akhirnya Allah memberikan keputusan bagi mereka bagi jalan yang paling selamat buat mereka. Yani ayat 24 surah Al-Baqarah itu. Sekarang gini sajalah. Fa illam taf'alu, jika kamu tak mampu buat, tak pernah mampu buat, karena memang tak mampu. Walan taf'alu, ini menarik. Dan kamu sekali-kali tidak akan dapat melakukan. Kamu tak pernah melakukan dan tidak akan sekali-kali melakukan. Lam walan. Masya Allah. Lam itu tak pernah buat, lan itu tak akan mampu buat. Jadi tak payahlah terus-menerus berdegil. Sikap yang bijak, fattakun narul lati waquduhan nas wal hijarah. Pelihara diri kamu, jaga diri kamu, jangan sampai kamu dihumban dalam neraka. Percaya sajalah. Terima sajalah Al-Quran, jangan buat tuduhan yang bukan-bukan. Jangan ragui sedikit pun. Jaga diri kamu, jangan sampai dihumban dalam neraka yang bahan bakarnya manusia dan batu. Dan itu disediakan bagi orang-orang seperti kamu yang kufur kepada Al-Quran. Itu Allah bagi jalan keluar. Bagi penyelesaian yang paling bijak dan menyelamatkan mereka. Tak payah kamu teruskan keyakinan batil kamu, tuduhan kamu yang palsu itu. Sikap yang bijak bagi kamu, sudahlah, hentikan saja. Karena kamu tak mungkin mampu mencabar cabaran aku. Yakini saja Al-Quran. Yakini saja. Bukan itu saja, bahkan Quran cabar lebih dari itu. Terakhir, lihat surah Al-Isra ayat 88. Ini elok saya sampaikan karena untuk menjawab tuduhan mereka iftar tadi, muftarayat tadi lah. Ini baru bagian pertama ya, potongan pertama saya. Sebab ayat yang sedang kita pelajari ini, yang jamaah sekalian, ayat 37 ini, kan Allah memberitahu pada kita bahwa Al-Quran yang ada depan kita ini, Allah sebutkan ada 4 sifatnya. Satu, pertama, Quran itu bukan rekaan.
yang dilakukan oleh selain Allah. Maknanya Quran itu datang pada Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, Quran itu tasdiq, musaddiq, membenarkan isi kandungan kitab sebelumnya. Itu nomor 2. Nomor 3, Quran itu tafsil, pengurai, penjelas, pencerahan terhadap Alkitab. Sehingga tidak ada hukum hakam perintah dan larangannya yang tidak jelas. Bila kita disuruh ini, bagaimana caranya melakukannya, Nabi jelaskan. Bila kita tak buat, apa hukumannya, Nabi dah sebutkan. Ini larangan aku, lalu Allah jelaskan. Kenapa aku larang? Dijelaskannya. Apa akibatnya bila kita melanggar? Diuraikannya. Itu namanya tafsil. Yang keempat, la roiba. Quran ini tidak ada keraguan sikit pun. Sikit pun tak ada. Dan yang kelima, Mirrobil alamin, diturunkan daripada. So dalam ayat ini, 30 ini sebenarnya kita perlu menjelaskan 5 perkara ini. Ya sekalian. Kita perlu tadabbur 5 perkara ini dalam ayat 37. Kan? 37. Dan apa yang saya sampaikan tadi, baru untuk menjawab yang pertama itu, bahwa Quran itu bukan karangan Nabi. Bukan datang dari selain Allah. Quran 100% datang dari Allah. Tapi mereka terus-menerus degil menuduh Quran itu rekaan Nabi. Sebagian ini Allah sebut dalam ayat 38 tadi. Nah, saya jelaskan poin yang pertama ini. Poin yang pertama ini. Betulkah tuduhan mereka itu berasaskah? Rupa-rupanya hanya tuduhan-tuduhan yang tidak berasas. Karena Allah cabar bermacam-macam, tidak ada satupun yang mereka mampu menyautnya. Sekarang Allah putuskan tadi, sekarang begini sajalah. Karena tuduhan kamu sudah terang-terang tidak berasas, sikap bijaksana yang patut kamu ambil, karena kamu tak pernah buat, dan tak akan mampu buat, percaya sajalah, hentikan sajalah, iman sajalah, supaya kamu tidak diumbar dalam neraka. Dan lebih tegas lagi Allah SWT menyatakan, tengok bagaimana mungkin seorang pengarang buku, kalaulah Muhammad itu pengarang Al-Quran, bagaimana mungkin Nabi mengatakan seperti mana ayat seperti ini. Kamu tak pernah buat dan tak akan mampu buat. Dan cara ini berlaku hingga kiamat. Okeylah, mungkin pada zaman Nabi, umat Nabi Muhammad pada masa itu belum punya kemampuan yang cukup untuk menyaut cabaran ini. Mungkin, okeylah kita terima itu. Katalah, orang yang hidup pada zaman Nabi belum mempunyai kemampuan, kemahiran, ilmu yang cukup untuk menyaut cabaran Nabi. Untuk buat satu surah yang lebih kurang sama dengan Quran. Tapi cabaran ini bukan hanya berlaku pada umat Nabi yang hidup pada zaman Nabi. Ia berlaku hingga kiamat. Ayat ini masih berlaku, ya Mas kan? Siapapun hari ini, yang tentu ilmu pengetahuan yang Allah berikan pada orang hari ini, jauh lebih banyak dari ilmu yang Allah berikan pada umat yang hidup pada zaman Nabi. Dalam pelbagai disiplin ilmu. Kan begitu realiti dia. Ilmu apa yang Allah tidak berikan pada orang ini, yang Allah pernah berikan orang dahulu? Tak ada. Sebaliknya, banyak ilmu yang Allah belum berikan pada generasi awal, tapi sudah diberikan hari ini. Pakar pelbagai bidang hari ini tidak susah nak mencarinya. Dalam pelbagai bidang. Mulai pada pakar langit yang paling besar, namanya mikrokosmos, hingga pakar dalam makhluk yang alam yang paling kecil, namanya mikrokosmos. Alam mikrokosmik. DNA itu kan paling kecil, ya, masih paling halus. Banyak yang pakar. Hinggalah alam semesta. Jadi tidak kurang kepakaran. Dan ayat ini masih berlaku. Kamu masih menolak? Silakan. Ayat ini masih berlaku. Tapi Nabi telah memberitahu amaran itu. Sekarang ginilah. Kamu tak pernah mampu buat dan kamu tidak akan mampu melakukan. Hingga bila-bila. Mana ada pengarang buku boleh mencabar orang tidak meyakini akan kepada bukunya, mengatakan seperti ini. Bagaimana jika sekiranya suatu hari terbukti ada orang yang berjaya mengarang buku yang lebih hebat kandungannya daripada buku yang dikarangnya? Habis. Akhirnya buku yang dibanggakannya hilang. Namanya hancur.
Bukankah itu bukti bahwa yang mengucapkannya ini, yang menulis seperti ini, bukan Nabi Muhammad. Ini adalah keluar daripada Rabbul Jalil. Dan cabaran itu lebih ketara sekali. Allah nyatakan dalam surah Al-Isra ayat 78. Ini adalah ketetapan keputusan terakhir daripada Allah. Kepada mereka yang terus-menerus menuduh Al-Quran itu bohong. Al-Quran itu bukan wahyu. Al-Quran itu rekaan. Al-Quran itu omong kosong. Allah bagi keputusan terakhir. Lihat surah Al-Isra ayat 88. Oke, tolong bacakan. Mungkin ada yang membacakan. Al-Isra 88. Sila, bismillah. Ya, sila. Ya, paling tidak ketua darjah, tolong bacakan. Ketua darjah, tolong bacakan. Halo? Ada yang dengar? Boleh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulla ini jatama'atil insu wal jinnu ala ayyatu bimisli hadzal Qur'an. Ya'tu bimisli hadzal Ayatu. Ala ayatu. Ala ayyatu bimisli hadzal Qur'ani la ya'tu bimisli walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Assalamualaikum tabarakallah. Ini keputusan terakhir Allah dalam rangkaian ayatut tahadi, ayat-ayat cabaran kepada mereka yang meragui, menentang, menolak Al-Quran. Apa keputusan akhir Allah? Kul Muhammad, katakan Muhammad, beritahu pada umat kamu, khasnya yang meragui Al-Quran, yang menolak Al-Quran. Ini keputusan akhir. Sebelumnya diberitahu, mereka tak pernah buat dan tak akan mampu buat. Lalu Allah putuskan, kul, beritahu mereka. La inijtama'atil insu wal jinnu. Lam demi. In jika. Istama'at berkumpul. Berhimpun. Dalam hal ini bersatu tenaga, bergandeng bahu, tolong menolong, berkolaborasi. Al-insu. Tengok di situ ada alif lam ya. Insu ni jamasan mufrad. Isim mufrad, isim jenis. Isim jenis ada alif lam itu bermakna istighraq. Istighraq itu maknanya mencakupi segala afrodnya, jenisnya. Jadi al-insu maknanya bukan manusia tertentu tapi seluruh manusia, gitu. Demi jika berhimpun, bersatu tenaga, bergandeng bahu, berkolaborasi seluruh jenis manusia. Dengan pelbagai latar belakang pendidikan, kepakaran, disiplin ilmu. Wal jinnu, dan seluruh jin dengan pelbagai pakaran. Jin pun pakar juga. Walaupun dalam masalah sastra dan bahasa manusia lebih unggul daripada sastra, daripada kepakaran jin. Tapi dalam masalah kekuatan, jin lebih kuat berbanding manusia. Mungkin daripada segi kerja, jin lebih lambat penat bagi manusia. Gabunglah seluruh manusia dan seluruh jin bersatu tenaga. Bersatu tenaga untuk buat apa? Nak menyaut cabaran Allah. Bukan buat bangunan. Bukan menyaut cabaran buat bangunan, bukan. Bukan buat lukisan, bukan. Tapi ala ayatu bimithli hadzal Qur'an.
mereka bersatu tenaga, bergandeng bahu untuk mendatangkan, yakni melakukan, yakni membuat yang serupa dengan Al-Quran. Bimithli, yang semisal. Hadzal Quran, Quran ini. Jika itu berlaku dan mereka keras nak buat juga, okey, kami nak kumpulkan seluruh manusia dengan pelbagai kepakaran. Kami nak minta kerjasama jin dengan pelbagai kepakarannya. Nak menjawab cabaran Muhammad buat satu surah ini. Allah kata, kumpul. Dan bila kamu nanti mengumpulkan dan kamu berusaha nak melakukannya, la ya'tuna bimithli. Tengok keputusan Allah. Mereka tidak mampu melakukannya. Mereka tidak dapat mendatangkannya yang serupa dengan. Walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Walaupun sebagian mereka bagi sebagian yang lain sebagai penolong. Maknanya walaupun sebagian mereka tolong menolong antara satu dan yang lain. Ini keputusan akhir Allah. Dan cabaran-cabaran ini bermula daripada ayat pertama dari At-Tur, jamaah sekalian, hingga Al-Isra 88, cuma ada 6 ayat ini. Ini berlaku hingga kiamat. Jadi Al-Quran kalau dalam bahasa kita, punya keyakinan diri lah. Punya keyakinan diri, sangat yakin, sangat confident. Aku adalah benar. Dan tidak ada siapa yang boleh menandingi aku. Itulah sangat. Bagaimana mungkin manusia begitu confident dengan karangannya? Tak mungkin, sepandai manapun. Suatu hari pasti apa yang ditulis itu, yang pada masa bukunya dilancarkan menjadi bestseller, mungkin, wow, hebat buku ini. Hebatlah teori ini bagus. Tapi cobalah buku itu adalah sudah berlalu 10 tahun, 20 tahun ketika ilmu makin berkembang. Lalu kita baca karangan orang dahulu, sarjana dahulu, yang dahulu masa ia diluncurkan buku ini, lancarkan buku ini, menjadi bestseller, kita, rupa-rupanya buku yang dulu bestseller, yang pengarangnya kita anggap sebagai ilmuwan, intelektual, rupanya silap. Teori dia rupanya tak betul. Ada silapnya. Itu baru berlaku 1 dekad. Baru 2 dekad. Al-Quran sudah 1400 tahun. Dan Al-Quran akan berlaku hingga kiamat. Entah berapa ribu tahun lagi. Entah berapa tahun. Maklumat yang ada dalamnya. Tidak mungkin ada yang salah. Itu saya katakan, macam mana kalaulah Quran itu karangan, macam mana Nabi boleh begitu yakin bahwa yang diucapkannya spontan itu tak ada cacat celah dan tidak mungkin akan dibuktikan dituan cacat celahnya hingga hari kiamat. Mustahil. Kalau begitu, ini pasti datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti. Pasti. Itulah saya kata tadi, Quran berjaya menunjukkan puluhan bahkan ratusan bukti bahwa ia datang daripada Allah, bukan datang daripada selain Allah, termasuk dari Muhammad. Sementara penuduh-penuduhnya orang kafir yang menolaknya, walaupun tetap berkeras menolak Al-Quran dengan pelbagai alasan, tidak ada bukti dan ada yang menyokong tuduhan itu. Quran kata, Quran bukan maknanya menghentikan tuduhan mereka. Tak. Allah kata, tak apalah kalau kamu terus tuduh, buktikan. In kuntum shodikin, in kanu shodikin. Tengok. Quran sangat-sangat fair dalam hal ini. Adil. Tak apa, aku beri kamu peluang untuk buktikan tuduhan kamu. Tapi gagal. Nah, untuk mengetahui perkara ini, zaman kita memang perlu gunakan akal, kita gagal. Itu ramai sarjana-sarjana kini yang sebelumnya menuduh Al-Quran itu hanya karangan Muhammad. Mereka kagum pada Muhammad seorang yang genius, tapi mereka menolak jika Muhammad dikatakan sebagai utusan Allah. Akhirnya mengubah keyakinannya.
Quran bukan karena ini pasti datang daripada yang empunya alam. Muhammad hanya utusannya. Dan meluk agama Islam. Walaupun ini sebelumnya sangat kuat menentang Islam. Karena mereka gunakan ini. Saya yakin mungkin jamaah pernah mendengar seorang sarjana Islam yang terkenal hari ini. Daripada Yaman kalau tidak salah. Syekh Abdul Majid Az-Zindani. Ini seorang ulama dan juga sekaligus seorang cendekiawan, intelektual. Jadi seorang ulama sekaligus seorang intelektual. Atau seorang intelektual sekaligus seorang ulama. Susah tuh nak cari orang seperti ini. Karena dia seorang pakar agama, ilmu-ilmu agama, tafsir hadis semua dikuasainya, juga seorang saintis, menguasai bidang ilmu kauniyah. Nama Syekh Abdul Majid Az-Zindani. Dia pernah bercerita. Aku pernah jumpa dengan seorang profesor daripada Amerika. Dia sangat kuat menentang Al-Quran. Sebagaimana yang Al-Quran nyatakan inilah. Menuduh bahwa Al-Quran itu adalah karangan Muhammad. Muhammad memang seorang genius, kami mengakui. Sebab itu dia boleh mengarang buku yang hebat. Tapi kalau dikatakan Muhammad itu utusan Allah, kami tak menerimanya. Dijumpa seorang profesor di Amerika Syarikat. Profesor Marshall Johnson namanya. Dah dalam burai itu bla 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 bla. Akhirnya si Dr. Abdul Majid Az-Zindani ini memberitahu bahwasanya Al-Quran memberitahu kita, menurut kami, Al-Quran memberitahu kita, manusia ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala berperingkat-peringkat. Ada tahapan-tahapan penciptaan. Tahapan-tahapan penciptaan. Sebagaimana yang telah dikenal hari ini. Profesor itu taklah terkejut. Ya, memang manusia diciptakan dalam rahim ibu, di mana ada fasa embrio, mereka bagaimana bentuknya melalui fasa itu, kemudian nanti fasa janin, itu dah ketahui sekarang. Banyak pakar-pakar kan, pakar-pakar embriologi sudah mengetahui betul bagaimana manusia tercipta melalui fasa-fasa di dalam rahim perempuan. Hari ini ilmu ini bukan benda rahsia. Profesor tadi pun, ya kami faham, kami tahu itu. Ini bukan rahasia lagi, banyak pakar. Ini bukan perkara baru. Apa kata Syekh Abdul Majid Az-Zindani? Ya, benda itu baru, tapi perkara ini, bahwasanya penciptaan manusia itu berperingkat-peringkat dalam rahim perempuan, itu sebenarnya telah diketahui oleh manusia, bahkan telah diberitahukan oleh manusia 1400 tahun yang lalu. Kata Profesor Marshall Johnson ini, bohong. Ini bohong, ini cerita mengarut lah. 1400 tahun yang lalu manusia masih buta huruf. Belum ada tamadun. Mereka syarikat pun masih berupa apa? Agaknya masih berupa apa? 15 abad yang lalu mereka syarikat. Agak negeri kita lah. 15 abad yang lalu agaknya di semenanjung Malaysia macam mana? Tok nenek moyang kita rupanya. Sudah ada tadika atau belum? Ya, mungkin duduk masih di hutan, bergayut di pokok gamaknya, tak tahulah. Si Abdul Majid Az-Zindani kata, benda ini sebenarnya bukan perkara yang baru, karena telah diberitahukan 14 setengah abad yang lalu. Kata, ya tidak, mungkin saya tidak percaya sama sekali. Saya tidak percaya sama sekali. Lalu si Abdul Majid Az-Zindani bacalah Al-Quran. Dalam surah Nur ada dibaca, dalam surah Al-Hajj dibaca, dalam surah Nuh dibaca. Ada satu antara dalam surah An-Nuh, surah Nuh maksudnya, ayat 14, Allah SWT berfirman, wa qad khalaqakum atwara. Wa qad khalaqakum atwara. Dan demi sesungguhnya Allah telah mencipta kamu atwara. Atwara itu maknanya berperingkat-peringkat. Taur, ada tahapan pertama berupa ini. Dan kemudian dijelaskan dalam ayat yang lain. Kami ciptakan kamu dari
daripada nutfah. Mula-mula nutfah. Dari nutfah menjadi alaqah. Dari alaqah menjadi mudghah. Lepas mudghah Allah ciptakan tulang. Lepas tulang dibungkus dengan daging. Kemudian dibiarkan hingga masa yang ditemukan. Lalu lahir menjadi janin. Lalu disebut pula, selama dalam rahim tadi, tulang dicipta lebih dahulu daripada daging. Bayangkan. Itu luar biasa tuh maklumat itu. Bukan sekadar adanya penciptaan yang berperingkat-peringkat. Bahkan tingkatan peringkat awal seperti apa, masa peringkat embrio seperti apa, peringkat janin seperti apa. Mana lebih dahulu tulangkah atau daging, kata tulang dahulu. Dan ternyata bukan itu saja. Dan diciptakan. Lalu ciptakan pendengaran. Rupanya adalah yang pertama yang dicipta oleh Allah. Dan ini bukan rahsia. Mata belum berfungsi. Dia yang lain belum berfungsi. Tapi dia pendengaran sudah diaktifkan oleh Allah. Dibacaan ayat itu kemudian Profesor terkejut. Ya betul. Ya ini kitab kami. Ini kitab kami. Ini yang disampaikan oleh Muhammad Nabi kami. Dibaca betul. Apa yang ada dalam Al-Quran itu betul 100% terbukti pada abad 20. Abad 19, abad 20. Profesor tadi daripada saya berdiri, kata Abdul Majid Azani, daripada kemudian dia duduk. Ya mungkin lemah lah, dia terkejut, duduk. Dia duduk akhirnya termenung. Dia macam tak percaya, tapi betul. Inilah yang kami percaya sebagai kitab kami, kata Syekh Az-Zindani. Ini kitab kami yang kami baca, yang kami percaya, yang dibawa oleh Muhammad, seorang umi di padang pasir 14-15 abad yang lalu. Kata profesor itu, ya, saya macam tidak percaya, tapi begitu kreatif kitab kamu. Ini saya ada 3 jawaban, kata profesor tadi. Menurut saya, apa yang ada juga dalam kitab kamu yang dibawa oleh Nabi kamu, yang kamu itu, ada 3 kemungkinan. Kemungkinan pertama, Muhammad Nabimu yang menyampaikan maklumat ini, waktu itu mungkin sudah punya makmal yang sangat dahsyat. Sudah punya peralatan mikroskop yang canggih. Sehingga boleh mengetahui bagaimana proses terciptanya janin, perubahan embrio menjadi janin dalam rahim, hari demi hari, minggu demi minggu, diteropong melalui screen yang sangat canggih seperti sekarang. Sehingga Nabi kamu boleh menyampaikan ini. Ini kemungkinan pertama. Tapi nampaknya kemungkinan pertama ini mustahil. Sebab ini berlaku 14,5 abad yang 15 abad yang lalu. Ini mustahil. Walaupun kemungkinan pertama tidak mungkin. Mana kemungkinan pertama tak mungkin. Sebab tak mungkin kan Nabi punya makmal. Nabi sudah belajar ilmu kedokteran. Nabi punya mikroskop yang sangat canggih, super canggih. Apalagi dilakukan oleh seorang, oh mustahil. Ini kemungkinan pertama, oke. Kemungkinan pertama, mustahil. Kemudian kedua, Nabi mengatakan itu yakni musodafah. Musodafah itu maknanya kemungkinan. Apa namanya? Kebetulan. Nabi menyampaikan, nabimu itu mereka hanya kebetulan. Kebetulan saja betul. Jadi karena cakap, betul pula kebetulan. Kata Syekh Abdul Aziz Jani, kalau kebetulan mungkin berlaku sekali ketika ia kata, kamu dicipta berperingkat-peringkat. Tapi bukan itu, dia seteruskan pula. Bagaimana peringkatannya, tingkat awal apa, kedua apa, secara detail. Betul memanin, bukan hanya manun, tapi sulalah memanin, saripati. Kamu tahu kan bahwa kamu dicipta dari cantuman sperm laki dengan ovum perempuan. Campuran antara ovum perempuan dengan spermatozoa lelaki, itu pun hanya satu sel daripada 200 hingga 400 juta sel. Dari mana Nabi tahunya sekecilnya? Kebetulankah itu? Kalau kamu kebetulan, kamu kata kebetulan, ini bukan sekali. Nabi cerita tentang rahasia alam semesta, pusingan bumi, pada paksinya, pusingan bumi 5 matahari, pertukaran siang jadi malam, malam jadi tebalnya siang di muka bumi, embusan angin, jenis-jenis angin, kedalaman lautan, gelapnya lautan, ada di dasar laut, tidak ada sinar. Kebetulankah itu? Kalau cakap sekali dan betul, boleh dikatakan kebetulan.
Kan? Tapi kalau berkali-kali bercakap dan semuanya betul, itu bukan kebetulan. Iya. Maknanya kemungkinan kedua kebetulan ini tidak mungkin. Tidak mungkin kebetulan. Karena banyak yang disampaikan yang betul belaka. Berkaitan dengan cerita umat dahulu dan juga peristiwa akan datang. Semuanya betul belaka. Kalau itu kebetulan, kemungkinan kedua, tak mungkin. Kalau itu ada kemungkinan yang ketiga. Nabi mengatakan itu yakni karena diberitahu oleh yang maha mencipta manusia. Ini pengakuan daripada Profesor Marshall Johnson. Ini adalah pasti diberitahu oleh yang maha tahu. Dia sudah mulai, iya, kalau itu ini Muhammad pasti utusan Allah. Syekh Abdul Majid Az-Zindani tidak dijelaskan kepada dia, adakah selepas itu Profesor Marshall Johnson beragama Islam, tapi sekurang-kurangnya dia sudah mengenepikan. Dia sudah mulai membuang keyakinannya bahwa Quran itu karangan Muhammad. Sudah mulai membuang. Sudah mulai tidak percaya, sudah mulai meragukan dan tidak percaya. Sudah mulai percaya, yakini, ini mesti bukan daripada Muhammad ini. Tapi macam mana Muhammad dapat ini? Sebab itu tidak beliau Syekh Az-Zindani tak pastikan akhirnya orang yang beragama Islam atau tidak. Tapi minimum si profesor yang asalnya menentang ini, meyakini Quran ini karangan Muhammad, sudah mulai meragui akan keyakinannya. Tengok, karena dia gunakan seorang pakar embriologi, doktor pakar daripada Kanada, terkenal sekali namanya, doktor yakni Gary Miller, yang akhirnya memeluk agama Islam. Banyak dia melakukan diskusi dengan sejarah Islam, termasuk Syekh Abdul Majid Az-Zindani. Ialah Ibnu Al-Azhar, akhirnya memeluk agama Islam. Sebab dia kagum dengan maklumat Al-Quran yang selama ini dituduhkan itu karangan Muhammad. Macam mana Muhammad boleh mengarang seperti ini? Ini tidak mungkin, ini pasti daripada Allah. Contoh yang membuat Dr. Gary Miller memeluk agama Islam, satu di antara yang disebut, aku kagum, tidak mungkin ini karangan Muhammad. Ketika Nabi Muhammad ini berdakwah merata tempat, menyampaikan kebenaran di Makkah, dia baca sirah. Nabi jumpa orang, qul la ilaha illallah tuflihu. Ucapkan la ilaha illallah, kamu akan masuk surga, kamu akan berjaya. Setiap Nabi berjumpa orang mengajak Islam, Nabi pergi, Abu Lahab datang pada orang itu. Apa tadi yang Muhammad kata pada kamu? Muhammad suruh kami baca la ilaha illallah. Kan kita, bohong, katakan. Yang dia kata Muhammad itu semuanya bohong. Jangan percaya. Hendaklah kamu yakin, aku ingatkan kamu, kata Abu Lahab, hendaklah kamu yakin. Bila Muhammad kata merah, katakan oleh kamu, hitam. Muhammad tak pernah cakap benar. Dia merah kata hitam, dia hitam kata putih. Kesimpulannya, apa saya Muhammad kata, bohong belaka. Itu kerja Abu Lahab. Jumpa orang dan orang lain. Abu Lahab lepasnya ikuti. Katakan Muhammad itu bohong. Semua ucapan bohong. Ini kisah, ini sirah, ini sahih. Suatu hari, turun ayat. Ya, ini surah Al-Lahab. Tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dzata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Masya-Allah. Celakalah, sia-sialah kedua usaha, kedua tangan Abu Lahab, dan sehingga dia pun celaka. Orangnya celaka, usahanya celaka. Ma'agna anhu malhu makasab, segala yang diusahakan sia-sia. Hartanya yang dilaburkan pun untuk menentang dana pun sia-sia. Saya selanaron data lahab, nanti di akhirat nasibnya akan dibenamkan dalam api yang menyala-nyala. Adakah Abu Lahab saja? Oh tidak. Wamro'atu, istrinya pun ikut sama. Karena istrinya satu kepala dengan suaminya. Hammalatal hatab, yang kerjanya membawa kayu api. Ada yang memisara harfiah secara hakiki, karena kerjanya memang mencari kayu api setiap kali nak makan, karena bakhilnya. Walaupun orang kaya, nak masak pun kena cari kayu api sendiri. Taklah beli. Karena bakhilnya. Ada yang memisara majazi,
Dia itu yakni penabur fitnah. Jadi batu api ke sana kemari. Batu api sana. Fi jidi hablum masad. Ringkas kata, ayat itu memberitahu, Nabi beritahu pada Abu Lahab. Seakan-akan begini, wahai Abu Lahab, kalau kamu kata, aku ni cakap bohong, dan kamu suruh orang meyakini yang aku ni bohong, setiap kali aku kata pada orang, kamu kata pada orang tu bahwa apa yang aku katakan bohong. Sekarang beginilah, jika apa yang aku katakan ni bohong, sepanjang kamu tuduhkan Abu Lahab, sekarang aku nak beritahu kamu. Kamu sepanjang hidup kamu tetap kafir, tidak menjadi pengikut aku. Kamu dan isteri kamu sepanjang hayat kamu hingga mati tak pernah mengucap kalimat syahadah walaupun sekali. Kamu selama hidup kamu akan terus memusuhi aku, demikian isteri kamu, sehingga mati kamu mati kafir dan tidak mengucap kalimat syahadah walaupun sekali. Ini aku beritahu kamu. Abu Lahab tahu itu. Wah, Abu Lahab kata, Abu Lahab ramal aku, dia kata aku selama hayatnya tak akan memeluk agama Islam, tak akan mengucap syahadah. Itu dengar Abu Lahab. Dan Abu Lahab dicabar itu. Seakan-akan Nabi kata, begini Abu Lahab, kalau kamu ingin membuktikan bahwa aku ni bercakap bohong, kamu boleh. Aku bagi masa. Betul atau tak betul ucapan aku ini bahwa kamu sepanjang hayat kamu dan isteri kamu tidak pernah mengucap kalimat syahadah dan mati kafir, betul atau betul, kamu boleh buktikan. Kamu boleh dan kamu senang mudah membuktikan kebohongan aku jika kamu mau. Diberi tempoh 1 hari, 2 hari, 1 bulan, 2 bulan, 1 tahun, 2 tahun. Nabi hijrah ke Madinah, Abu Lahab masih belum mengucap kalimat syahadah walaupun sekali. Tak sampai 2 tahun berlaku di Madinah, berlaku perang Badar. Saya perang Badar itu Abu Lahab mati. Artinya jarak masa antara Abu Lahab, antara turunnya Al-Lahab tadi, surah Al-Lahab, dengan kematian Abu Lahab, ya lebih kurang 11-12 tahun. Selama 12 tahun Abu Lahab diberi peluang untuk mendustakan ramalan Nabi bahwa Abu Lahab tidak akan mengucapkan kalimat walaupun sekali. Kan senang kalau dia nak menafikan ucapan Nabi ini. Ucap aja kalimat syahadah. Bagi tahu pada orang kafir. Wahai orang kafir Quraisy, Muhammad telah meramal aku, mengatakan bahwa aku dan istriku tidak akan memeluk agama dia. Tidak akan berikan kalimat sekali. Sekarang hari ini aku akan buktikan bahwa Muhammad bercakap bohong. Aku ucapkan kalimah syahadah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Katalah sekali aja, walaupun munafik dan pura-pura. Saya ingat ramai zaman sekarang yang menafikan kebenaran surah Al-Lahab. Tapi kenapa Abu Lahab tidak mampu melakukan perkara yang seringan dan semudah itu? Walhal masa yang diberi masa lebih kurang 12 tahun. Dokter pakar embriologi daripada Kanada, Dr. Gary Miller akhirnya memeluk agama Islam. Dia kata, tidak mungkin ini adalah keluar daripada mulut Muhammad. Bagaimana seorang Muhammad yang manusia biasa, yang ummi, boleh mengetahui pilihan seseorang selama 20 tahun akan datang. Yang tidak akan melakukan. Ini pasti datang daripada yang mencipta Abu Lahab. Karena gunakan ini. Jadi tuduhan orang-orang yang kata ini terbukti. Sebab ayat Al-Quran tadi berlaku hingga kiamat. Hingga kiamat masih berlaku. Yang menolak, yang menafikan, yang terus menuduh bahwa Al-Quran itu karangan Muhammad, Allah cabar. Sila, kemukakan bukti. Mereka mati-matian membukti, gagal. Orang yang bijak, sebagaimana Allah mereka menyaut surah Allah ayat surah Al-Baqarah tadi. Sekarang gini aja lah, karena kamu tak mampu buat dan tak akan mau buat, sekarang terima saja. Setelah berfikir, Profesor Dr. Gary Miller memeluk agama Islam. Mula-mula dia termasuk orang yang keras menentang Al-Quran. Yang tetap menuduh Al-Quran iftarahu. Inilah yang mas sekalian, keajaiban Al-Quran. Seorang yang boleh mengubah keyakinan, ya kena berfikir. Betulkah tuduhan aku ini? Jika ia berfikir, lama-lama nanti akan tahu bahwa tuduhannya rupa-rupanya semata-mata kebohongan belaka. Kebohongan belaka. Tidak berasas sama sekali. Sama sekali tidak berasas. Inilah
poin pertama sebenarnya. Jadi tulisan saya tadi, apa yang saya sampaikan pagi hari ini, alhamdulillah sudah habis masanya, tulisan saya ini, sebab di dalam ayat yang ke-37 itu, ada 5 sifat Al-Quran. Saya terangkan yang pertama. Mereka tuduh Quran ini rekaan Allah, rekaan Nabi Muhammad. Jadi Allah kata, Quran itu bukan rekaan dari selain Allah. Apa buktinya dan apa kesannya? Subhanallah. Quran memberikan penjelasan yang sangat terang kepada kita. Untunglah kita yang sudah meyakini kebenarannya, pelajarilah Al-Quran. Supaya keyakinan kita makin kuat. Bagi mereka yang masih meragui kebenarannya, pelajarannya Al-Quran. Saya yakin suatu hari keraguannya akan lenyap, bertukar menjadi yakin. Bagi yang menolak Al-Quran, kajilah Al-Quran. Saya yakin suatu hari sikap menolaknya akan berubah menjadi menerima dan mencintai, bahkan rela mempertahankan Al-Quran hingga ajal menjemputnya. Quran ini sangat ajaib. Tidak mampu dilawan oleh sesiapa. Siapa yang coba melawannya, pasti akan tunduk. Syaratnya dikaji. Ya, dikaji. Mengkaji ya, bukan mengaji. Mengaji boleh, mengaji ya, mengaji. Dapat pahala. Mengkaji, dapat pahala dan dapat ilmu. Pahalanya berganda-ganda. 1 huruf 10 kebaikan, berganda-ganda. Dan tidak akan habis kita gaji. Sikit-sikit tentulah ikut kadar kemampuan kita masing-masing. Jadi pokoknya asal kita mau berusaha, insya Allah Allah akan tunjukkan jalan yang diridhai olehnya. Jamaah rahimahumullah. Nampaknya itu sajalah, itulah pertemuan kita pagi hari ini. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Insya Allah bila Allah izinkan kita akan berjumpa pada kesempatan yang lain. Sekali saya ingatkan, walaupun 2 ayat yang saya baca, 38, 37, 38 yang kita dapat ini, sebenarnya saya baru menyampaikan poin pertama dalam ayat 37. Karena itu ada 5 poin sifat Al-Quran, saya baru jelaskan yang pertama. Mudah-mudahan penjelasan yang tidak seberapa ini memberi manfaat yang saya menyampaikan. Alhamdulillah kalau dapat dikongsi bersama. Kita berikan bacaan tahfiz kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.